bersyukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala atas segala limpahan nikmat siq wah tican tiang pelungguh sami, nikmat kesehatan, keafiatan, kesempatan, kekuatan, dan nikmat-nikmat si lain yang mudah-mudahan seluruh nikmat niki senantiasa menambah kebagusan tipaq ita, baik di dalam urusan agama maupun dalam urusan dunia, urusan dunia dan urusan akhirat. Maka mudah-mudahan selaku hamba Allah, antik te termasuk orang yang pandai mensyukuri nikmat Allah, sehingga Allah menambah nikmat-nikmat tersebut. Amin. Jamaah senamian rahimakumullah, 2 minggu siwah liwat, wah tetama tipaq pembahasan syarat wajib daripada puasa. Si pertama Islam, kedua baligh, ketelu berakal, si keempat ni al-qudrah. Nah, khusus si keempat ni jaq dengan-dengan si toaq, no, si ndeqne mampu. Ie pun persyaratan antiqne mampu kuat. Nah, termasuk endah araq kelainan-kelainan dengan-dengan si memang memiliki satu penyakit lamun gen puasa. Mudarat ne misalne, walaupun ndeqne man toaq, laguq mudarat ie ne araq penyakit. Sehingga dia termasuk orang yang dianggap tidak mampu. Maka orang-orang ini dia ganti dengan fidyah. Nah, mangkin sempatan niki temulai bahas tentang rukun atau fardu-fardu leq dalam puasa. Sebagaimana leq dalam ibadah lain, rukun atau fardu no ndeqne kanggo ndeqne araq. Lamun ndeqne araq, batal ibadah no, termasuk puasa ni, lamun ndeqne araq fardune, ndeqne telaksanaq rukunne, maka batallah ibadah itu. Wa faraidus saumi khamsatu asya'a. Fardu-fardu puasa niki ada lima sesuatu. An-niyatu wal imsaku anil akli wasyurbi wal jima'i. Pertama niat. Si kedua al-imsak, menahan diri, anil akli wasyurbi wal jima'. Daripada makan, minum, kemudian jima'. Wa ta'ammudul qai. Kemudian si keempat adalah sengaja muntah. Kemudian, wa kadza adamul ma'rifati bi tarfain nahar. Demikian pula tidak mengetahui dengan dua tepi daripada siang. Artinya, dengan si ndeqne taoq piran ne tutuq kelem, kance piran ne mulai kelem. Tutuq kelem kance piran ne mulai. Lamun tekadu tarfain nahar, piran ne mulai kenjelo, piran ne tutuq kenjelo. Ha. Aran jaq dengan leq dalam masalah puasa ne jari ukurante adalah terbit fajar dan tenggelam matahari. Lamun wah kekelem, bejeraq tepuasa. Lamun wah bueq kelem, mulai tepuasa. Maka makrifat mengetahui bi tarfain nahar itu dimasukkan ke dalam satu yang wajib diketahui oleh orang yang berpuasa. Bares tebahas sekeq-sekeq. Si pertama jamaah an-niyat. La yasihhu shaum illa bin niyah. Ndeqne sah puasa no kecuali tebeniat. Wa mahalluha al-qalbu. Taoq niat no leq dalem ate. Wa la yushtaratu nutqu biha bila khilaf. Tidak perlu harus gendeng ngucapang ne doang siq aran niat no. Lamun leq dalem ate nde araq niat, cukup. Waalaikumsalam. Lamun da beniat ucapang da ya na lafazan da maraq entan si biasa. Itu memperkuat. Karena lisan kita itu membantu hati. Nawaitu sauma ghadin an ada'i fardi syahri ramadana hadhihi sanati lillahi ta'ala. Lana lisan tene disertai le aten ta, ne si paling pasti harus. Dalam aten ta si kena sajak ku puasa Ramadan jelo si jemaq. Fardu karena Allah Ta'ala. Mbe si lebih pentingan, le ate si penting, sengaq ate tau niat. Jadi si le biweh secara kasarne no adalah membantu aten ta. Artinya jamaah enaraq dengan wah paham. Jeraq ne ngucapang ne laguq dalam ate ne tau. Cukup sah. Hanya saja ite ne kan lamun ndeq tesiepang diri te tegirang lali daripada niat. Lamun ndeq tesebut, lamun ndeq teucapang ya na, aten te ne kadang-kadang ndeq ne siep. Ndeq ne inget diriqne gen beniat. Wa tajibun niyat li kulli lailatin, li anna kulli yaumin ibadatun mustaqillah. Wajib niat puasa no bilang kelem. Sengaq apa? Sengaq puasa no setiap harinya adalah ibadah sendiri-sendiri. Lain solat jamaah ada keempat rakaat sekali tu beniat takbiratul ihram. Sebab side sekeq, side selapuq lamun solat. Laguq lamun puasa, side sejelo, sejelo so side. Hari ini misalnya puasa sidana, jemaq puasa, dua jelo demuq puasa, jelo si ketelu ndeq de puasa, karena satu sebab, batallah si hari ketiga. Jelo empat puasa sida malik hari keempat, maka si batal no hanya jelo ketelu no doang. Tidak mempengaruhi hari yang pertama dan hari yang keempat. Lain solat. Dakaq jaq doh amuq telu rekaat, ampoq de batal, selapuq so batal. Ya, ampoq setiap malam leq dalam bulan Ramadan no wajib tebeniat. Ngumbe kira-kira lamun araq dengan beniat sebulan sekaligus sajak puasa Ramadan sebulan pol fardu karena Allah Ta'ala. Sah ne masih jamaah laguq sahne hanya sejelo. Jelo pertama no doang. Dakaq jaq niatang diri sebulan. Bejemaq kelemaq doang. Jemaq laiq, wajib ne malik beniat. Arongkan si beruq, sengaq setiap hari itu ibadah puasa itu adalah ibadah yang sendiri-sendiri. Wa yajibu ta'yinun niyat fi saumil fardi, wa kadza yajibu an yanwiya lailan, wa la yadurrun naumu wal aklu wal jima'u ba'da niyat. Wajib tenyebut aran puasana, ya aran ta'yin. Puasa apa? Si niatang tana. Si pertama jamaah ada dua macam puasa wajib kance puasa sunnah. Puasa wajib ilueq masih macam. Puasa Ramadan, puasa wajib. Puasa kaparat, puasa wajib aran. Puasa nazar, puasa wajib. Harus tersebut. Sajak ku puasa jelo si jemaq, nunaikan puasa Ramadan. Atau dalam arti ente sajak ku puasa Ramadan jelo si jemaq karena Allah Ta'ala. Nazar. Sajak ku puasa nazar jelo si jemaq fardu karena Allah Ta'ala. En kaparat, sajak ku puasa kaparat jelo si jemaq fardu karena Allah Ta'ala. Harus naraq tersebut ta'yin puasa apa. Puasa sunat ngeno masih lueq dengan. Puasa sunat Senin Kemis, puasa sunat Arafah, puasa sunat telu jelo, puasa sunat apa arana, Syawal, kan? Ya. Wajib tebeniat kekelem lamun puasa Ramadan atau puasa-puasa wajib si lain. Sendeqne man terbit pajar, ite wah beniat dengan kekelem. Biasane lamun ite kanu waktu ente si nyaur no tao te beniat. Sebenarne sendeqne man no ye bau jamaah. Leq sopoq-sopoq tempat kan tu no tane beniat aja kita neleq antara terawih sebelum ne mulai witir. Silakan. Lamun niat puasa wajib, wajib malem. Lamun tuah beniat, tidak apa-apa kita makan, kita minum, berhubungan suami istri, ndeq araq masalah. Dakaq jauh tebeniat. Ya, si penting ndaq sampai lolos sampai subuh. Ngeno. Laguq aku mangan sahur, peniangku lenah. Ndeqne masalah, wah de nyaur, misalne, bro, wah de ngelor. Beniat wah, ngelor wah. Bok, malik de nyedoh kupi, de ngerokok. Malik, mohon maaf, godet-godet side sinene. Ndak apa-apa, ndak ada masalah. Hanya marongkan si beruq, lemunah kena, "Salatu wassalamu alaik." Bentallah suah. Hah? Wah, anu arane lampu kuning arane no. Munah ngebang jaq lampu merah. Jadi lemunah selawat no jaq dengan lampu kuning no, pentelah. Ende ngelor, mentelah ngelor. Nginem so, ndaq so sambil tu kepak seduq de apa. Lemunah salatu wassalamu alaih, masih de kanggo nginem, laguq nginem terakhir. Lemunah ngebang jaq nine bau. Ya, getah. Jadi dimin wah kena salatu wassalamu alaih, demak kaidah nginem, pentelah ngelor. Selesai. Sebab itu namanya perbatasan. Ya, lampu kuning lamun lampu lalu lintas. Ndeq teman ijo, wah, ndeq teman merah, ngeno, tau dah jerak ijo, ngeno. Nah, untuk puasa sunat, dakan ndeq dengan kekelem, tebeniat, ndeq ngumbe-umbe. Nabi sallallahu alaihi wasallam seringkali ndeq nuah berencana puasa dengan kekelem. Lamun puasa sunnah. Dimine beketuan kelemaq Nabi araq site nyampah. Ndeq naraq, ya Rasulullah. Idzan ana shaim. Mun ngeno jaq, ku puasa ling Nabi. Wah, jari sino. Nah, jari maraq ongkat suah liwat jamaah. Tecobaan wah berajah. En misalne uliq te sepi. Ndeq naraq ruan ngempul-ngempul leq pawon. Mbe ane nginem kanak, mbe jeganing ne len. Tao jeke senganean ndeqman mongkaq. Seriuk-seriuk de jam, wah gane jam 12. Ah, tepuase bemain len. Kedung ndeq teman ngaken ape pun lengan ngoneq. Subhanallah, maka ite wah ngikuti Nabi aranne jamaah. Ya. Tedoq bewah. Ya, uleq-uleq ibu ne, naraq sekumong, puase ne. Nah, jari, lamun bau isiq te maraq entan siq ne, wah, insyaallah termasuk ite lulus, wah, di dalam puase-puase si setiap taun no. Karena kita bisa mengendalikan diri, kemudian menjadi lebih baik. Ya, lebih baik neno kan ite ibadah jari. Jari, mule jaq gen tesili, gen tepeleh, laguq ternyata ibadah jari kan lebih baik jari. Nah, kemudian wa akmalun niat, selengkap-lengkap niat no tesebut, selapun masih beruno antong hazihi sanati. Nawaitu sauma ghadin an ada'i fardi syahri Ramadan hadhihi sanati lillahi ta'ala. Sekurang-kurangnya dekena nawaitu sauma ghadin an syahri Ramadan. Cukup. Ya. Sehingga si paling perlu no adalah kita bermaksud melakukan puasa Ramadan. Qasad melakukan ibadah puasa Ramadan. Namun karena Allah Ta'ala aja, memang karena Allah semua ibadah teh. Dakan dene kesebutan, dene ngumbe-ngumbe. Laguq ite kan tajah ite si lengkap, tajah ite. Kadu. Nah, ngeno jamaah. Kemudian jamaah, si berikutnya adalah al-imsak anil akli wasyurbi wal jima'i. Menahan diri daripada makan, minum, dan berhubungan suami istri. Apa maksud daripada itu? Annahu yubtiru bi kulli ainin wasalat minadh dhahir ilal batin fi manfazin maftuhin an qasdin ma'a dzikris saumi. Si temaksud daripada makan, minum, kemudian jima, pertama, setiap apa jaq juaq si tama jok dalam awak teh melalui lubang-lubang yang memang terbuka. Biweh te, mohon maaf, lubang. Idung te lubang, kentok te lubang. Mohon maaf, kubul dan dubur si leq bawaq nu lubang. Mata, ndeqn terekeng lubang. Mata. Sebab mbe lengan negene te mengenu. Lamun sugul jaq ini laiq mata. Walaupun pada dasarnya leq seluruh awak te no araq pori-pori. Lamun tepite secara pori-pori jaq selapuq ni bedoe doang lawang. Tapi lubang-lubang itu tidak terbuka. Maka si batalang no jamaah setiap apa jaq juaq. Si tama lengan luah dan ke dateng dalem, lengan loang-loang si kembukaang maraq biweh te, idung te, kentok te, kance dua lubang yang di bawah. Biweh te mbe liwat batesne? Kerongkongan. Secara kasarne bacot. Lamun ndeq teman belet jaq ndeq neman so batal, ndeq neman liwat arane. Laguq hati-hati lamun te bekemumoh. Makruh te bekemumoh langsot laloq. Lamun kejangkaan te puasa. Ngumbe te bekemumoh. Kemang, osok, osok, osok. Oh. Dendeq maraq entan si ndeq tepuasa. Wah, bok, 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 lendet, bok. Selegek dua legek te bares kan. Batal jarine lamun te sengaja ngeno. Sebab harus tehati-hati. Sengaq penjagaan te ibadah. Anu jamaah. Ndaq tesampe lale. Idung mbe batesne? Idung no batesne sampe leq tene jamaah. Terasa leq bagian tene. Irup te waktu te siudu. Maksudte gen te mersih idung te. Ndeq tetebeng langsotan. Ngumbe dade temang entah tene doang. Lamun te puasa. Ndaq ada angkus teng terasa ne leq tene. Jangke pineng ite kan lamun terasa leq tene. Batal ne jamaah, lolos. Jadi berkumur-kumur, kemudian masukkan air ke dalam hidung, istinsyaq. Ndeq tetebeng langsotan lamun kejangkaan te puasa. Belamun ndeq tepuasa jaq sunnah kelangsotan no. Ampun bersih. Angkaq lamun dengan teswab, entah darah dengan teswab. Cotton bud sin sosop dengan idung do, dateng dalem, dateng tene. Nu si teperiksa-periksa corona nu. Jeng kesakitan ipe ade leq tene. Sebenarne ite lamun tewudu jamaah, tesuruq ite ne angkus aiq nu ampun terasa leq tene. Ampoq sugulang ye dengan cara hing, anu. Ampun ngombe. Virus-virus sideq tini nu telang selapuqne. In telaksana bilang teuduq jaman nara wah dengan Islam kena siq corona. Ya. Laguq ite, nore entan dengan nu. Foto-foto nore idong ne kena siq ai ini. Mule tesuruq ite ne angkus. Bersih, ndeq teperlu teswab. Ya. Ente teswab pun wah telang, wah selapuqne virus-virus. Nah, jamaah. Kemudian al-huqnatu, lamun leq bawaq, al-huqnah aranne. Pegenta dengan bawaq. Kecuali oat. Jadi lamun loang siq leq bawaq no jamaah kemungkinan besarne berobat. Ye siq batalang. Contone, le jangke due jelo, telu jelo, ndeq tao kada hajat. Tegeng. Lelah dengan nyen, mohon maaf jamaah. Ape tebeliang ye? Tebeliang ye nano Dulcolax sini tebeliang. Ampun tesosopan dengan bawaq pun tepecetang. Nano batal puase isiq jamaah. Karena dia masuk dari lubang yang terbuka. Mohon maaf ibu-ibu. Girang terjadi ne ibu-ibu. Ye betian ibu no. Ye puase kebetulan. Nah, leteng-leteng idap tianku ni Bu Bidan. Aku periksa side mesaq naraq bukaan len. Tijoq ne temang ne si Ibu Bidan ini. Mohon maaf nih bapak-bapak nih tahu ini si bapak-bapak ini nih. Tijoq ne temang ne si ngukur bukaan pire. Inget ibu-ibu, lamun tame tijoq, mengenai waktu tersebut, apapun yang masuk, jok dalem, batal puase. Wan terjadi piranang sekali nu, leq KPK atas jamaah. Pas posyandu bulan puase. Kebetulan araq ibu si hamil. Merase ne wah ndeq me idap tian wah ne sang gendeng anak jagaan masih sang. Teperiksa si Bu Bidan. Marongkat si beruq, dia masukkan telunjuknya untuk mengetahui sudah bukaan berapa. Ape len Ibu Bidan, ndeq neman mani len. Nah, suang selesai no, ye ampun ngineko. Ngumbe jari puase ne si beruq ini len. Akhirne beketuan ne tipaq sopoq ustad. Ngumbe ustad jarine puase dengan si beruq teperiksa si Bu Bidan no. Ya, ye ngumbe entane. Ya pun badan langsung ne telpon tiang si ustad. Ustad, ni araq masalah pun ape? Ni ngene, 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 teperiksa si Bu Bidan laguq ndeq man len waktu tesuruq, nah, ndeq man lanjutang puase nde. Lamun tame sampai dateng dalem, ingetang. Ngumbe ukuran dalem, lamun leq bawaq jamaah. Ukuran dalem no adalah leq dalem ukuran kitab, leq dalem penjelasan adalah gib hasyafatuz zakar. Ye jari ukuran. Mohon maaf, seukuran kepala zakar laki-laki. Paling sare 2 senti. Lamun 2 senti, sekene ne 2 senti jamaah tame, batal. Apalagi udah lueq belo lalo. Hah? Nah, ye ukuran no. Coba ketuan ye ne sekumbe ngoneq bidan sini len. Ye jari ukuran. Lamun sekitar hasyafatuz zakarnya itu panjangnya, maka batal dari bawah. Kentok. Lamun kentok ne, mohon maaf jamaah, ite girang tegenit kentok teh. Hati-hati. Sebab lamun tenemang ape caq juaq. Sampai jok dateng dalem. Dakaq jaq ndeqne ketelon tame. Laguq ye liwat sampai dateng dalem, batal. Mbe jari ukuran kentok no dateng dalem. Le kelitik de kentok de belian de katen bat. Jongkong ngene dan dengan leget ngene. Batal puasan de no ibu-ibu. Karena memasukkan ain daripada luar ke batin melalui lubang. Nah, jadi ingetang, lamun sekadar leq tene jaq, leq luah jaq, ndeq. Laguq lamun deq sampai deq lelep no, ya, dalem wah no. Ya, hati-hati lamun kejang kance puasa. Nah, no wah ukuran siaran apa saja yang masuk dari zahir ke dalam batin melalui lubang-lubang yang terbuka. Mata, ndeq termasuk, malokat si beruq. Sehingga jamaah, in umpamane sopoq dengan, kerepokan pedes ni matane, araq wah tetes matane. Tetesan leq matane terus, ne kejep melengan seger. Apakah itu batal? Tidak. Ndeqn batal. Atau becelaq ye ni, pasang celaqne. Tame celaqne sekediq lengan leq penentengne. Tidak batal. Karena itu tidak termasuk lubang yang terbuka, tetapi makruh hukumnya. Sebaiknya tidak usah. Apa malik jamaah? Bakat naen deh. Loh, beleq. Tene terus tao de temangang ye, wat lengan bakat. Kan tame ojok dalem jadi. Apakah itu batal? Tidak. Karena ini bukan lubang yang terbuka. Jadi lubang terbuka maksud mbe siq teciptaang siq Deside Allah siq kembukaang. Mbe malik? Pori-pori. Suntik. Kanggo tebesuntik leq puase, makruh. Tapi tidak sampai membatalkan puasa. Ndeq batal puasa dengan besuntik, jemaah. Sengaq lengan tame no adalah lubang-lubang yang tidak terbuka. Belamun biwih jaq lengan, idung jaq lengan, jaq batal. Ain, ingat siaran ain. Ain itu adalah zat yang bisa kita raba atau zat yang bisa sedikit demi sedikit dia akan mengendap. Ye siq batalang. Lamun ndeq nengeno jaq ndeq. Misalnya apa? Napas, udara. Kan berembok side sugul tame napas deh. Tame. Ndeq batal. Rokoq. Rokoq no ye araq zatne. Ye araq ainne, ye ampoq nembatalang. Vicks inhaler maraq base neke. Araq wat seleme no jamaah, Vicks. Kan lamun seleme dengan ye angkusne, elen, jeke dateng dalem. Batal. Sebab ye bedoe zat siq no. Rokoq no ye bedoe zat aran nikotin. Lamun tegen kumpul-kumpulang ye ne, apa artine pendetne no jamaah, maka akan terlihat apa arane racun-racunen, kumpulan-kumpulan zat neno, ye pokne mbatalang siaran rokoq. Ndaq laun salaq side pahamin. Apa sebedan rokoq kance angin lende? Kan ite berembok sugul tame, manaq kan ndeq batal. Rokoq kan angin ore no. Ndeq lain. Jadi setiap yang punya zat, apakah ye angkus de jari wat maraq entan Vicks, atau rokoq, atau neke araq rokoq elektronik. Araq kan neke rokoq elektronik, ite cas entan rokoqin. Laguq ye bedoe isian zat. Rasa stroberi apa araq no rokoq ini. Ya. Ye bedoe dengan teisiang entan. Nah, itu semua membatalkan. Jadi selama dia memiliki ain, zat, itu membatalkan. Kemudian asy-syurbi, al-akli, apa maksudnya? Makan dan minum. Makan, minum dengan cara tidak sengaja, tidak batal. Keruan ke si beruq no. Amun ndeqne sengaja, jelas ndeqne batal. Nah, ni dengan si mangan, si nginem, jangke besoh ni jamaah. Lamun ndeqne sengaja, ndeqne batal. Berarti makan, minum, atau sampainya zat yang disebut-sebut itu ke dalam, lamunna sengaja. Lamunna lupaq diriqne puase, maka itu tidak batal. Karena Nabi sallallahu alaihi wasallam bemanik, "Man akala au syariba," ya. "Man nasiya wa huwa shaimun fa akala au syariba." Sai-sai puase lupaq iane. Kemudian dia makan, kemudian dia minum. "Falyutimma shaumahu," maka hendaklah dia sempurnakan puasanya. "Fa innama at'amahu Allahu wa saqahu." Karena hanya saja Allah lah yang memberi dia makan dan memberi dia minum. Biasanya jelo pertama ni jamaah. Dengan rubin ye nyampah. Maraq jemaq kelemaq ne ye puase hari pertama. Ndeq ninget diriqne puase. Penyampah ne jari, kupi ne jari, beterus ne nyampah, ne ngupi, pun tereboq pepe. Pesoh. Iye, ampoq ne inget. Sengaq ne teketuan. Side besoh ore peruane ne. Aoq beruku jeraq nyampah ne ngupi pepe len. Kuh, kan ite puase len. Astagfirullah, lene dare. Buah jaku mangan nginem besoh ne ngumbe jarine. Lanjutkan puasa. Ndeq ne batal, ndeq. Sebab ndeq ne inget. Ie lupaq. Dan itu oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam sudah dijelaskan bahwa orang-orang yang lupa dirinya dia sedang puasa, lalu dia makan, dia minum, maka hendaklah dia lanjutkan puasanya, karena Allah lah yang memberikan dia makan dan minum itu. Laguq lamun tuah inget, tendeq lanjutang. Lamun si beruq no kan wah bueq nasiq ne, wah bueq kupi ne. Neke side ne beruq de mauq araq telu suap. Ampoq de inget. Side puase, bepentelahang so ie. Eh? Sebab lamun de lanjutang, batal puasa. Aranjaq side wah inget. Nah, neke ngumbe. Ite wah inget. Gen telanjutang peleh, gen teluaq, ndeq niniq teluaq, wah ne taoqne. Jengke ndeq tao berembok, jengke oq, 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 oq doang lende. Due pilihan, gen tegebok dengan mudi, pun sugul atau de nginem. Ndeq naraq dengan gebok side. Ndeq naraq dengan kepak bongkor de pun gen bau sugul. Maka bahaya. Ya, ndeq tao berembok masalah isin. Lamun gen bahaya, artine ende terusang dengan minum, maka bahayanya bisa diatasi. Lamun ndeq jaq, kemungkinan mudarat. Maka apa? Nginem. Batalang puase. Tetep puase batal. Sehingga itu sadar, itu inget. Laguq pilihannya adalah membatalkan puasa, menyelamatkan hidup. Nuh. Leq dalem te ibadah, jamaah. Kalau itu ibadah dan nyawa atau mudarat menjadi pilihannya, maka Allah menyuruh kita untuk menyelamatkan kemudaratan itu. Tinggalkan ibadah. Kenyangkan de solat, jamaah. Allahu Akbar, bagus de solat. Lindur dateng, masih piran. Eh, begerapa teri. Kah, keselamatan lebih utama. Sugul. No. Dendeq ne keselamatan te ite, keselamatan dengan pun wajib diselamatkan. Apalagi keselamatan te mesaq. Umpama, kenyangkan de solat. Allah. Eh, bagus. Dengan siq leq julu ndeq ne gitaq, araq teledu gen senget ie. Side. Gitaq de ye. Wajib de selametang dengan. Batalkan solat itu. No. No ibadah. Kance kemudaratan, apalagi menyangkut keselamatan. Maka keselamatan itu utama. Belamun tendot khusyuk jaq ndeq naraq so masalah lain so no. Hah? Khusyuk, sidan siaran khusyuk no ndeq diinget apa-apa. Ya lindur dengan pelai laguq side jaq side diinget ya dengan lindur siq bagus side khusyuk. Tendet, ya anak dengan ini mati dalam keadaan bagus. Sebab ndeq inget dengan siq wayan khusyuk nah. Belamun ndeq inget, pade ndot jaq ne. Peleh so side. Ya. Ye inget entane si lindur maraq atau bahaya si lain. Laguq ndeq ne mele pelai ndot, tendet terus. Ya. Jadi jamaah dua, sok jarine anu ne leq tunu. Si pertama, dengan si masih ingat secara fikih, pilih harus dia keluar menyelamatkan diri, menyelamatkan orang lain, batalkan ibadahnya. Ya. Si kedua, belamun khusyuk, jangke ndeq inget, benih naraq masalah so. Laeq leq zaman Nabi Musa jamaah, araq sopoq hamba Allah Subhanahu wa Ta'ala melet tebeng cinta oleh Allah supaya dia mencintai Allah, anteqne pecu. Kan lamun tecinta no jamaah apa-apa mele tegawe. Maraq ongkat cerite siwah liwat, ngumbe besine beleq ujan. Lamun dengan si cinta, ite cinta leq ie no, mesuruq beli bakso, pelai ite ndaq kate ujan-ujan. No gambaran cinta. Leq zaman Nabi Musa araq sopoq hamba Allah, dia ingin memiliki cinta kepada Allah sehingga dia ibadah kepada Allah. Ie suruq ite pecu sebenarne cinta. Apa lana ketoq nejok Nabi Musa, "Wahai Nabi Musa, endengan kutipe Allah, ampoqne tanamkan cinta pada hatiku, ampoqku cinta kepada Allah, sehingga ku ibadah tipe Allah, ampoqku pecu jaringku." Terus Nabi Musa bermunajat kepada Allah, "Ya Allah, hambamu si ini mohon kepadamu agar engkau berikan dia cinta di dalam hatinya kepadamu, supaya dia bisa ibadah dengan tekun." Coba ketuan iane julu. Laun lamun nepul kubeng cinta sang berat laloq leq ie. Pul atau setenge? Ketuan ie julu. Beketuan Nabi Musa. Aku tesuruq beketuan siq Allah Ta'ala. Cinta si endeng deno neke gen de tebeng pul atau setenge. Sebab lamun pul laun de tebeng no, berat laloq ne leq side. Oh, dak-dak setenge wah Nabi Musa. Tulak Nabi Musa. Ya Allah, setenge wah lan, ndaq ne si berat laloq. Malik ne beketuan Deside Allah, coba ketuan karing sekali. Setenge atau seperempat. Sebab laun sang berat ne masih si setenge no. Tulak Nabi Musa, aku suruq beketuan malik. Seperempat atau setenge, sebab neke lamun de terimaq setenge, berat laloq ie laun. Seperempat jagan, wau ie wah ke seperempat ini lah. Subhanallah, tendengan siq Allah, tipaq Allah Nabi Musa, "Wahai Allah, gen ngendeng cinta seperempat." Seperempat cinta diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala tipaq dengan. Begitu dia masuk cinta di hatinya kepada Allah, ia ibadah dengan ketika dia sujud, ia jeraq ures. Dengan sujud. Ini inget. Ndeq inget diriqne karingan ie lupaq. Isiq cintane tipaq Allah Subhanahu wa Ta'ala, ujan, angin, panas, dingin, apapun cuacanya, ndeqne ngeruit. Lengan taoqne sujud noh. Wah pire jelo, pire bulan, pire taun, ndeqne sah. Jeraq, inget. Cinta hanya seperempat diberikan oleh Allah. Lupa segala-galanya. No, jamaah. Lamunah memang betul-betul cinta kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jadi, leq dalem teibadah, termasuk leq dalem puase ni, maka kedepankan cinta kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, al-imsak anil akli wasyurbi sengaja. Lamun ndeqne sengaja, jaq ndeqne batal. Sedikit atau banyak, dua-duanya membatalkan. Ndaq ne bareh araq sekediq lendaq pun kene ndeq batal, tetep batal. Mbe ruan sekediq. Rubin lain rarit isiqde mangan sahur. Maraq jemaqne, ike selit, rarit no leq giginte. Kenjelo, ni araq idapne. Ndeq de siq sugulang ye ne. Mohon maaf, kedeq-kedeq de siq disan, elaq de siq kedeq-kedeq di dalem. Ye. Padahal seharusne tesugulang ye bau sugul. Laguq ye keduk-ketiang te leq dalem. Hah? Belet te ye jarine jamaah. Batal. Kadar sekediq, ya kadar sekediq. Ndeq te mesti besoh. Wayana ling ulama, ne ling ulama ne. Naraq dengan. Ye tidem ne. Laguq terhisaplah benang. Benang ne terhisap. Terhisap benang ne sampai ne leq kerongkongan. Benang ne berhubungan jok luah. Wah tame jok dalem kerongkongan, putun benang no. Lamun ne genentek ye ne sugul, teparan ye ngutaq. Lamun ne gen belet ye ne, teparan ye makan. Dua-duanya membatalkan. Ngutaq sengaja batal, makan sengaja juga batal. Neke ngumbe gen entan. Hah? Enggak ada taun ndeqne batal. Lamun ndeqne sengaja. Sai nganu ie. Dengan lain soq ngentek ie entan. Beruqne ndeqne batal. Sebab yang tidak sengaja baruq tidak membatal. Lamun ie anuang diriqne, beletne ie ne jok dalem, batal. Entekne jok luah, itu sama dengan muntah secara sengaja. Nah, jadi, entan no lalo ulama dengan lain nganuqne, beruqne ndeqne batal. Sebab kalau orang lain yang melakukannya, itu dianggap tidak sengaja. Nah, no jamaah, hebat ne siaran hukum araq doang jalan. Nah, sila. Au. Ah, iya. Ya. Ya. Dia lubang tidak terbuka. Lamun zaman laeq kan ndeq neman araq obat tetes. Laguq zaman laeq dengan wah ngadu celaq. Celaq no pun lamun tame tipaq ne, ape aran leq papah anu penenteng dengan ne, bares merongkat siq beruq, suwe, suwe, suwe terase ne pait di dalem. Tetep tidak batal. Walaupun ne terase. Hanya merongkat siq beruq dihukumi dia makruh. Araq tempat bicara masalah rase dari celaq. Laguq kan ke ndeqne celaq doang kan. Obat tetes. Jadi, pade maraq jarum suntik. Kan sesepet temen. Dengan siq besuntik lo. Dengan jarum. Laguq sengaq ndeqne dengan lubang yang terbuka. Maka tidak dibatalkan. Hukumnya hanya makruh. Makruh te betetes mata, makruh te besuntik, tapi tidak sampai membatalkan puasa. Al-imsak anil akli wasyurbi, minum secara sengaja batal. Minum tidak sengaja. Nah, nekene minum tidak sengaja, jamaah. Mbe aran minum? Cairan yang masuk ke dalam kerongkongan atau ke dalam hidung. Ingat, antara hidung te kance saluran pencernaan te, ye araq klep leq tunu, jamaah. Biasana, mohon maaf, idusta genes sugul dengan idung. Ya kan, dengan sugul. Biasa. Laguq ia bau tetarik idusne tama jok dalem biwihte. Ia bau. Sengaq ia bedoe saluran. Lamun seharusne idusne genes sugul, laguq ternyata tarik dah ia jok dalem biwih. Kelolosang ia, ia lolat tamane jok dalem. Batal puasante. Sebab apa? Itu dianggap minum. Ada cairan yang seharusnya bisa keluar, tapi kita tarik ke dalam sehingga dia masuk. Jadi angkaq seriang lamun anu ndeq tarik jok dalem, sugulang ya, lamun naraq idap dengan. Kan idap te so si iten tan tegen idusang pemola tepariq ingen no. Ingat, kadang-kadang kan suq ie maiqang idap te sugulang dengan biwih. Ya. Hak, puh, ente. Laguq kadang-kadang baris kurang-kurang sen, hak lolos ie ne. Jok dalem. Nah, ini yang lamun bau jaq ne, dakaq tesugulang dengan biwih, laguq sugul, tidak kita telan, maka tidak masalah. Nah, jadi leq dalem ibadah puasa tetap harus hati-hati. Nggih, silaq. Oh. Iya. Mangan, nginem, puasa maupun salat membatalkan. Neke kenyeke te salat berjamaah. Ndeq tetebeng betijoh jok julu, jok kanan ndeq tetebeng. Laguq mbe tante? Sugulang ie ne, ne aning bekiq sorbande atau tangkongde leq sebelah kiri. Sugulang. Kan ndeq najis. Ndeq najis. Oh, lendo. Iya. Lamun de belet, ya ne batal. Antong salat batal. Noh, jamaah. Jadi walaupun dalam keadaan salat araq hadis, si tesuruq ite ente mele betijoh pun, ndeq ne batal di dalam salat te betijoh, jamaah. Laguq mbe tesuruq betijoh? Sebelah kiri bawah. Laguq kan gen tengotorin jarine leq masjid. Jadi mbe aning te? Tangkong te. Atau mun ende besorban, sorban te. Karena ini tidak membatalkan salat. Ndeq ne najis, ya, dan apa aranne, tusiq no atau ludah atau apa jaq juaq siq sugulang. Kecuali ne becampur kance daraq. Lamun ne becampur kance daraq jaq batal salat. Inget. Kan ite rase kadang-kadang ya paiqang rasene. Mohon maaf, araq kadang-kadang ite, ya memang ya girang bedaraq kan, leq dalem. Keh, ya paiq idapne nih. Lamun de yakin biase lamun paiq no daraq, batal salat. Ya. Dan itu wajib tebekemumoh. Sebab darah itu membatalkan puasa maupun salat. Ya, karena najis. Lamun tertelan jadi batal puasa, lamun tendotang batal apa aranne, salat. Harus tesugul dengan salat, kemumuhang julu, isiq aiq. Mun tebetijoh, tijoh, tijoh, tijoh pun telang ngumbe, neneman bersih. Sebab ndeq naraq hukum bertoharoh dengan tijoh. Si araq bertoharoh dengan air. Nah, jadi ngeno. Untuk elor, mohon maaf, tanpa bercampur dengan apapun, ndeq naraq bercampur darah atau makanan yang lain, kanggo tebelet lamun tepuase. Ya, ndeq naraq masalah. Kan biase leq jelo-jelo biase, biase tembelet elor te. Maka di dalam tepuase pun ndeq naraq masalah. Kecuali si beruq no, lamun bedaraq leq biwih te. Ampoq tebelet jaq, antong milu, antong daraq atau campuran yang lain itu batal. Lamun murni elor te, ndeq naraq masalah. Kecuali sengaja tesugulang dengan biwih te, ampoq temalik belet ie ne. Ya, sugulang de dua ning de beke julu. Ampoq tebelet, berarti kita mengambil dari luar arane. Nah, lamun masih leq dalem biwih te jane si belet te, tidak ada masalah. Bukan membatalkan puasa. Ingetang, diriq te puasa cara laeq kan, puasa cara laeq betijoh doang. Ya jadi tanda dengan puasa, lamun betijoh, lamun ndeq betijoh, ndeq puasa. Lubang. Ya. Jari impus no pun tamaangne lengan, apa arane, kulit. Inget, lamun memang nutrisi, ni ampoq tepaham dah jamaah. Impus si besohang no jamaah ndeqne terase besoh leq dalem tiante, hanya energi bedoe ite ne. Si batalang ni lamun besoh sampai tiante. Ya beda jamaah. Neke lamun leq rumah sakit, lamun araq dengan tetoloqang susu lengan idungne atau lengan biwihne, tetep batal. Ya. Ie ren mangan siq no jaq. Belamun lengan suntikan impus dengan kulit, walaupun orang itu berenergi dibuatnya, ingat, ya beda berenergi kance besoh. Beda. Yang membatalkan ini mengenyangkan. Lamun mengenyangkan mesti dia lengan idung atau lengan biwih. Lamun susu taman side ndeq mungkin lengan impus. Ndeq mungkin lengan tusukan jarum no. Pasti selang kedun lengan idung de lengan. Nah, itu mengenyangkan, batal. Nah, si beruq no, walaupun orang itu berenergi, semacam impus itu kan macam-macam isin, araq oat, araq energi. Nah, ya isin. Walaupun itu dia berenergi, tetapi dia melalui kulit, tetap tidak membatalkan puasa. Hanya makruh. Semua yang dimasukkan ke dalam tubuh melalui lubang-lubang pori-pori yang bukan lubang, apa namanya, terbuka, tidak membatalkan, hanya dihukumin makruh. Laguq dengan sakit ya sang jarang ne puase deh. En misalne. Araq malik, tuan? Jemaq telanjutang ya malik, ya araq jadwal masih soal. Jamaah senamian rahimakumullah, masih gen tebahas tentang jima secara sengaja, kemudian muntah secara sengaja, kemudian bagaimana orang mengetahui ujung daripada dua tepi siang. Artinya, ngumbe tan tetaoq magrib, kance ngumbe tan tetaoq wah subuh. Nah, jadi dua hal ini penting di dalam puasa. Insya Allah jemaq telanjutang ya malik jamaah. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Taala nerima amal ibadah te, ngampunin dosa dan kesalahan te, ngican te panjang umur, sehat walafiat, teican rezeki yang halalan tayyiban mubarakan fih, dan kembali pada Allah dalam keadaan husnul khatimah. Bisirril Fatihah. الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.